الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. Tẽngd fãa gilli bee ne Wẽnnaam sẽn ya bũn-naandsã naanda, sẽn ya bũn-naandsã woonda. D pẽgda Wẽnnaam, d kota Wẽnnaam sõngde, d kota Wẽnnaam kãnegde, d kota Wẽnnaam pa-sõngo dĩinã pʋgã. Wẽnnaam sẽn kãneg ne nina yẽesb la kãnegda Wẽnna kãnnedo. Wẽnd sẽn menes ne nina me yẽsb la menemda Wẽnna zãagd ne menengo. Yẽnd loogd poode d maanda kaset n tabende ne d sũyã la d zɩlma sob ka be sẽn tʋʋm ne hakɩɩk n tɩlg ka be rella Wẽnnaam. Wẽnnaam yɛla a yembre lagm n tagd ka be na pa tar paga, p tar biiga, pa tar nong sẽn taaga, p tar gees n taage. Yẽnda loogd poore le maanda kaseto d zug-soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam. A yaa Wẽnnaam yemma, leb n yaa Wẽnnaam tʋʋm-tʋʋma. Woto Wẽnnaam tõna pʋʋsa n tɩlga ne a zak rãmb la a sahabse la a ned wa neda sẽn na n pɔgb ne malgde ka la na n tʋg n tõke dĩinã rolb daare. F fãa yɩ loogd poore tɩ pʋʋsa taaba ne lislaamã pʋʋsem kot tɩlgre la yolsgo la albarka n kõt taaba. Wẽnna tɩlgdo, Wẽnna yolsdo, Wẽnna maaned fãa yella barka. Elle woto la yaa Wẽnnaam segl sõngo soab ning sẽn lomse la kõt wĩnda zaabga sẽn yaa talat sẽn zemsde ne rabi l awal arsẽm 14 nabiyaamã higra yʋʋm 1441 n zemsd ne septembra rasem 19 yʋʋm 364 yʋʋmde. Yel yaa woto ne daar zaabde la Wẽnnaam maan segl sõng n kõdo d le paam taaba maskid Abdulaziz ne Abdillah bin Baz rahimahullahu ta'ala wa gafara lah. D na n le sõs ne taaba ne ibhaj almuminin بشرح منهج السالكين لأبي محمد عبد الله بن جبريل رحمه الله تعالى وغفر له. تركت باب الزكاة والصيد اللي يقود وراء بابي أني تمصغ باب للكتيا اللي كرنسن لوغي d sõsa sẽn yɩ ne wala kodgra la d wilge shart rãmb ninsã sẽn be a pʋgẽ la yɛl ninsã fãa sẽn tar tõkde ne sẽn yɩ ne wala bõn-kood wã. A relle rũndã d na n kẽ sẽn yɩ ne wala tãoosgã baabẽ. A relle tɩ moarã wilg kaane matnã pʋga: ويباه صيد الكلب sẽn yɩ kõo sore ne sẽn yɩ wala baaga tãoosgo almuallam b sẽn zãmsa tãoosga, b maanda la formation tãoosga zugu t'a mi sẽn tãos woto la a mi bũmb muk sẽn yõk woto. Bi an yastarsila ne a sẽn na n sake tʋmsgɔ iza ursila tɩ b sã n wa tʋg n tʋmsa f sã n tʋmsa ne yõ-kũrengã a kẽngdame a zoeesã sã n yaa bilfu fo sã n tãsa a paasda zoeese fo sã n boola a lebgd n waame yẽl yẽ tara bãngre ne tãoosga wa yanzajir la a sak tãsga iza zajar tɩ f sã n tãsa a sakda tãsga tɩ f sã n tãsa wa iza amsaka a sã n leb n yõkme la yakul a pa rɩte wa yusammi sahibaha alayha relle baaga soab mosã pʋtame Wẽnnaam yoode a zugi iza arsalaha t'a sã n tʋmsa sã n yẽ soabmã n dat n soosa ne baaga fo pʋta Wẽnnaam yoode bismillah yaool n tʋmse sẽn wala baaga a sã n tʋg n yõka t'a ket n vɩɩme wakat kãnga fo na n kodga lame la sã n tʋg n paama lame t'a pa vʋɩ ye fo sẽn paam n pʋd Wẽnnaam yʋʋra la fo tʋmsa wa sã yɩ kõosode fo tõe n deeme a sẽn yõk bũmb ninga n kõ fooma relle matna la woto tɩ d na n kẽng sharha wã pʋgẽ mosã n paas vẽedem el Sheikh Abdallah ibn Jibril wẽnda yaa fala yʋlsa a yeelame ويباه صيد القلب المعلم بأن يسترسل إذا أرسل أو إذا أرسل إلى آخره لقوله تعالى تكني وتون مصان يا وين يام يلي قل أحل لكم الطيبات سورة المائدة بغا آية السنة يسألونك ماذا أحل لهم أو سوق دهلمي يا بوين يبمان تيا حلال قبامبا تسوق هدبكا النبي يا صحابة صلى الله عليه وسلم baje bãmba t'a sokdame bũmb bũmb fãa yĩl sẽn yaa nafa nebã dũnika la leb n yaa nafa nebã b laasd wɛɛngẽ wala yaa yelle sẽn gĩdba tɩ b rat vẽedgre a zugu la b sokda elle b sokda Wẽnnaam nabiyaamã bõe ne la b hall n kõ tõndo tɩ Wẽnnaam yeela nabiyaamã kul Wẽnnaam nabiyaamã yeelb yaa uhilla lakum b maaname tɩ yaa halal n kõ yãmba at-tayyibat rɩ yɩlmã fãa yilli yaa halale n kõ yãmba zĩnga ne rɩ-rẽgdo rɩɩb sẽn yaa rẽgdo a yaa haram Wẽnnaam dĩinã pʋga la ãmba sã n yaa yɩlgemde sẽn yɩ wã kõosode uhilla lakum at-tayyibat wama allamtum waaw kãngã boond tɩ waawul atifa tɩ maa wã yaa ism mawsul tɩ wʋmda maana wallazi allamtum la bũmb nina yãmb sẽn zãmsa yẽeda bõe wama allamtum la bũmb nina yãmb sẽn zãmse min aljawarihi n yɩ sẽn wala bõn-yɩgde wã aljawarih b pota lame ala at-tuyur ne liwli wã n yaa bõn-yɩgde wã la b leb n pota ala al-kilab ne baase min aljawarihi mukallibina amana muallimina tɩ yãmb yaa zãmsdba n zãmsba sẽnd wala tãoosgɔ. Sẽn tão foto la yetɩ tuallimunahunna yãmb wilgdb lame yaa mimma allamakumullah yib ne Wẽnnaam sẽn wilg yãmba yãmb Adem kɔmba Wẽnnaam wilga Adem-biiga soay toor-toore a sẽn tõe n dɩke n tãbse yãmb wilga liu-liwã la baasa bãng nin Wẽnnaam sẽn wilg yãmba sẽn ya wala tãbsga bãngre idan la yetɩ wal jawarih sẽn yetɩ jawarihã mosã tutlaqu b pʋta lame ala tuyur liu-liwã zugu tɩ bãmb yaa kõbga tãabo الصقور النشور العقاب yel bõn-yegde wa yaa kõbga wã ne a tãabo wɩbga bãmba la bõe ashukur wɩbga tɩ yẽ me tara kõbg toor-toore b pa kõbga yembre wa nushur bãmb yaa sɩlsa wal uqab yẽnd la pa na n tugre bõ relle kõbg mamba mosã sẽn yɩ bõn-yegde wã b tãoosdame tɩ b sã n kõba bãngre ne tãoosga t'a tõe n tãoosame rel kõbga tãabã sẽn yaa bilfu b pʋgẽ pipi yaa asakr wɩbga tɩ sẽn zẽk n yɩɩd ne bilfu la a-nasr sɩlga tɩ sẽn tog n zẽk n yɩɩd sɩlga me la bõe pa na n tugde la fãa yaa kõbg toor-toore b pa kõbga yembre b vɩɩmã zĩis me leb n pa yembre bee sẽn vʋɩ vɩʋʋgã pʋgẽ sahel la pʋga bee sẽn vʋɩ tãmsẽ bee sẽn vʋɩ kãg bɛd-bɛdã pʋgẽ kɔ idan la yetɩ almuallama b sẽn zãmsa soaba a sã n yaa wɩbga a paama bãngre a yaa sɩlgme a paama bãngre a leb n yaa pa na n tugd wẽ a paama sẽn yɩ ne wala bãngre la yẽ la yetɩ ka sakr wa wɩbga walbaz yẽ me yaa wɩbga kõbgo wa shahid walbasiq yẽ me yaa wɩbga kõbgo wa shahin yẽ me yaa yẽnda kõbgo dẽnd wɩ bãmba fãa asakr walbaz walbasiq wa shahin fãa yaa wɩbse ba d wilgame tɩ pa bõe b pa kõbga yembre wa nahwiha la sẽn wẽn della kɔ ala sɩlsa la pa na n tuga fãa la sẽn wẽn della tayb jawariha yaasa b leb tõe n pʋda lame ala lkilab baasa zuto yẽ la b boond rũndã rũnnã alkilabu assulukiya yaa baase sẽn paam zãmsgɔ wa sodaasa sẽn zãad baas ninsã tar n maan neb veesgo la enquête rãmba yaa bãngre la b kõ bala t'a a tar rɩlla n sõngde sodaasa wa dorga a tõeme n bãnga a sẽn be n zĩig nina bala ba tɩ sã n vees n pa yã yẽ tara a yũngã meng bala yẽ sãn ta bala mimba tɩ bũmba bee a sã n tar n be wat n bãngame yẽ yaa karem t'a paama bãngre tɩ rẽ yaa veesg zĩig kɔ tarame sẽn n kõ bãngre la yaa tãoosg zĩigẽ kɔ tara la me maan wãna n tãoosde idan fayubahu la yetɩ wa ala alkilabi almuallama maana yẽme yaa b sẽn wilga tara bãngr kɔ la bãngdbã wilg mosã aljawariha ya sɩda tɩ b tõe n pʋda lame ne bõn-yegde wã b leb n tõe n pʋda lame ne sẽn ne wala baasa la rɩlla maan par tɩ wilgi tɩ yaa kõbg bãmba b yiibã bal b tar n tãoosdẽ ye kõbga taab be be lame bõn-yẽega a sã n paam bãngde. Ne tãoosg ne kẽer nede n tõe n tãoose, fo tõe n tall n tɩ tãoosa ne, fo tõe n tallame n tɩ tãoos ne. Bon, la yẽ yella sẽn pa yol-yola mosã a n ket tɩ yẽ yella pa nana kɔ, bala la a formda lame la pa nana ye. Bala wẽna maand fãa segl sõngo zĩig sẽn pa rella sẽn ya wala katre bãmba fãa yaa bõe, yaa tãoosdã yaa rũmsi sẽn maan wãna sẽn tãoos ye tɩ boond tɩ a sobo bãmba fãa. A sã n sak bãngr wilgri la b tõog n noama lame t'a tõeme n dɩk n tãoose, tãoosdame kɔ. Wala yãmb wa pa tõog taabã masã, yaa yẽ la zu-loɛɛgã kɔ, yẽ la zu-loɛɛgã fo sẽn na n maan to-to t'a minim fo la pa maan fo menga mosiiba mosã, yaa yẽ la y zu-loɛɛgã la ke sã n pa dɩ gẽdgd ka be kɔ. Wala idan rɩla yetɩ wa ala alqilab almuallama fayubahu sayduhu, relle a tãoosgɔ sẽn yɩ kõo sod yẽ tɩ tõe n dɩɩme la zĩng sẽn pa rɩ mosã la wa sã n ya wala baaga sẽn pa paam zãmsgɔ, pa paam wilgre t'a tʋg n tãoose la yẽ tãoosg pa dɩt ye, yẽ tãoosgɔ pa dɩt ye. Bal baasã pʋgẽ me yaasa baag kõbg n be be tɩ rẽ b gɩdg n menga a pa tãoosde basablega, basablega bad y mim tɩ basablega sõod wʋsg yẽ zĩn-dãmbã sẽn wõnegd b mens n tʋg n yɩɩda basablega y basablega a yẽ b ra n pa bao tɩ f zãmsame wa yẽ n tãoosde. Idan fayubahu sayduhu liqawlihi ta'ala ne Wẽnnaam koɛɛg sẽn yeele wama allamtum la yãmb sẽn zãmse min aljawarihi n yɩ sẽnd wala bũn-yɩgde wa la baasa y maanb la formation sõma kõ bãngre tɩ b mi tãoosgɔ bãmb sã n tɩ tãoose rɩtame. Summa qaala rɩ poorẽ tɩ Wẽnnaam le yeele fakulu rɩya. طيب الأمر هنا للإباحة سغلك عنه يا هون كوسوري باتيلي كوا على باتيلي تفولي هي تفاكولو هي باتيلي كوسوري تندي فقولوا هي مما يبمننا أمسكنا عليكم أو خنيوكي نكو أمسك أبوت في اللغة على الحفظ كولغو بوم فو نغو بوم باغا سن تون يوك بوم ني نوا ان اكلن بوم سلمه كو n wa kɩs fo a pa rɩ wɛ a sã n dɩ a yẽ a pa yõk fo yĩng kɔ wala wa a sã n yõke n dɩ pʋsg ka wã ne pʋsg ka yẽ a pa yõk fo yĩng wa yõka a meng yĩng kɔ yaa sẽn na n talla n wa kõ fo mumdi a koglga bũmb n gũusa wãn-ka tɩ mengã wata ne a t'a ket n wa n vɩɩme kɔ a pa kʋʋda ye n tall n wãne bõ delle yẽ soaba mosã bõe mimma amsakna alaykum ay tɩ gomda maana bihada shart ne shart kãngã amsaka alaykum a yõkame yãmb zugu na n wa maan wãna na n wa kɩse a zu-soaba. Summa qaala rɩ poorẽ tɩ Wẽnnaam yeel mosã wadhkuru smallahi alayhi la y pʋd Wẽnnaam yoore a zugu rɩ mosã yaa a sẽn yõk bũmb nina n wa ne wakat n vɩɩme yãmb pʋta Wẽnnaam yoore a zugu n kʋtge gomdame leb n tõeme n lebg n kẽngẽ وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله يا فهن أنتم سباغا وانكتلني نوا لفوت وين نام يوري بسم الله لفوتومسا ريموسا أها وتونيو كونونا تقويل مي ريتم بدي وين نام يور بودمي أزو. A sã n wa n me tɩ yaa vɩɩga, fo na n kodgame n pʋd Wẽnnaam yʋʋre, bisimilla, yaool n maan wãna n kodge. فقوله تعالى للوين قويغ يلي وما علمتم من الجوارح مكلبين، أي من الكلاب ونحوها، أي هي باسي لهون بامبا ولا سلسة لبنان توغا إرسان قوم تلوغا يلا ونحوها. وقوله لوين قويغ يلي تعلمونهن يمزم غضب لمي مما يبمننا علمكم الله وين يمسون لي يamba دل يوم تقول لمي على أنه لا بد أن يعلم تياتيلي تبارا أقام سين ولا ودغري أسام بابا ودغري أتانسو سني بابا سودي تي 20 يتيلي تبامي زمسو. إذن تمورا كين تولي توانا ومتى يكون الكلب معلما لأن وان كتبو موسى لا بارا يتدي بارا سمبا مولغدي وان كتبو لا بارا يتي تيا بارا سمبا مولغدي معلما حتى يباه صيده حتى تكونسودي تهن تهبون تويندي ريلتايلي قالوا من غدب يلميا علامته أتغمسا أنه يسترسل يا تساكد تمسقه أساكد مي تمسقه تفسان تمسا بمزغو أكينغدم إذا أرسل تبسان وتمسا أساكد تنتم تبسان تمسا كوا يويا تغمسا يمدي هم لغدي تتلا مانغدي لفسان تمسا تبكينغي يبتال مانغدي ليت وينزجر إذا زجر علي ساكدا تنسغا تبسان تنسا أساكدا تنسغا تبسان تنسا تغمسا يبن صبدا وتو يقول لك باغا يا باغ سمبامي وين وإذا أمسك لا يأكل أسان يكمي أباليتي تغمسا وان لوتو تابو أسان يكمي أباليتي فهذا الذي يباه صيده يا صبا لبكونت سودي تاهن تاوسوين توينتي condition damba wane e atabo asakada tombo to santumsa alemen sakada tansra to santansa asan yokume apaliti eli aba huntar bangade ye san to tanse a tansra ya mun sun sakade to 20 wa qawluhum la bangade ba yele يسترسل إذا أرسل قم دمانا إذا أرسله صاحبه أزوسا وسانتومسا بكلمة نقوم دي يعرفها أهمي أترى قم تسانقوم باغا باغا بيم أو إشارة كلمة تيسو أترى تيسو تسان تيس تيس كان باغ فهم دم يفهمها أفهم دمي تيس أهندتي المؤمنين فإنه يسعى بدبان تكين دمي في طلب ذلك الصيد نان تغنيسي بن تاوس أنينا أزو سبحان تمسوا تغني سلام ولين يوم سبب مهذا بون تبار سمبامي وين لقدي وقولهم لبان دبه لبن يلي وينزجر إذا زجر على ساكرمي تسرى توسان تسا يعني قوم كان ما نموسى إذا رآه صاحبه أزو صوب سنينده بطيعا. T'a kẽnda yaa maasga wa tʋmsa la bũmsgo tɩ kẽnda yaa maasga fil mashi kẽnã pʋgẽ wal adu la zoeesã pʋgẽ zoeesã yaa maasga fa saha bihi t'a kelma zugu aw t'a kelem ne fa innahu yazidu fil mashi a paasda kẽnde a paasda kẽnda wal adu la leb n paas zoeesã n yaa baag sẽn tar bãngre a paama wilgre bala bade a miime tɩ a zu-soaba ratame t'a paas kẽnde wala t'a paase sẽn wala zoeese liannahu zajara bale a tãsa lame wa kadhalika woto me yaasa iza zajarahu ani sayi t'a sã n tãsa n yi sẽnd wala kẽnde fa innahu la yusri'u a pa yãgde c'est-à-dire a sã n datame t'a kẽne n zems a sã n tase a kẽnna maasg fa innahu la yusri aw yaqifu masalan wala a yɛlsdame bilgre a sã n data yɛlsa a sã n tase a yɛlsda zĩiga yẽmde yẽ yaa baag sẽn paam karem a paama wilgre yaool n yeel mosã wa qawluhum la bãngdbã sẽn leb n za b koɛɛgã n yeele iza amsaka la yakul a sã n yõkme a pa rɩte a sã n yõke a pa rɩte ya'ni wʋmda maana iza amsaka sayd a sã n yõk bũn-tãoosdga fa innahu yamsikuhu bifamihi a yõkda lame ne a noorã aw ya'adduhu bi asnanihi wala a rũmda lame ne a yẽna wa yaqtuluhu n koɛ walakin la ya'kul minhu la a pa na n dɩ a pʋgẽ ye a sã n kʋme a rɩkda la woto mumde wa kõ a zu-soaba a pa rɩte n yɩ a pʋgẽ ye bal yaqifu indahu a yɛlsdame bũn-tãoosdgã meng zugu tɩ sã n ka bũmba sẽn tõe n dɩk n wa ne a zu-soabã nengẽ ye a yalsda be n kollda zu-soaba t'a wa rɩk bũmba bal yaqifu indahu hatta yati sahibahu hati a zu-soabã maan wãna wa tog n wa sẽnd wala bũn-tãoosdgã zugu idan wala budda min at-tasmiya mora tɩ yaa tɩle tɩ Wẽnnaam yʋʋr me pʋdẽ at-tasmiya fo yet bismillah fo wat n na n tʋms baaga wala fo wat n na n tʋmse bõn-yegdga yell n fo pʋd Wẽnnaam yʋʋr yaa tɩle wala budda min at-tasmiyati ay tɩ gomda maana yusammi sahibahu zu-soaba yetdame bismillah iza arsalahu t'a sã n tʋms baaga sawaun kana tayran zem t'a yaa bõn-yɩkdga aw kalban wala a yaa baaga a pʋta Wẽnnaam yʋʋre bismillah yaool n tʋmsa a sã n yaa selga t'a wʋm ne fo basa t'a looga fo yet bismillah la fo yaool n basa idan tɩ mora kẽng taoor n yeel mosã qawluhu yɩ yaa hadis mosã la wã ne sẽn yee nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam nengẽ wa an adi bn hatim hadis waime sẽn deeg n yee adi bn hatim nengẽ Wẽnnaam yedrbã a yĩnga qaala a yeelame yaa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Wẽnnaam tõn-tʋʋmã sallallahu alaihi wasallam yeelame yaa iza arsalta kalbaka tɩ f sã n tʋms f baaga almuallam baag ning sẽn paam wilgda fadhkur sma allahi alayh bɩ f pʋd Wẽnnaam yʋʋre a zugu fa in amsaka alayka a sã n yõk n kõ fo fa adraktahu hayyan tɩ fo paam bũn-tãoosdga t'a yaa sẽn vʋɩ. Fasbahuhu bʋs kodga wa in adraktahu la f sã n paamame qad qatalahu t'a koɛɛlame walam yakul minhu la pa yɩ sẽn yɩ a pʋgẽ ye fakulhu bʋsd yẽme yaasa bʋsd yẽme yaasa wa in wajadta ma'a kalbika kalban gayrahu la fo sã n mik f baaga n lagem ne baaga to fo sã n mik f baaga n lagem ne baaga sẽn yaa ba zĩnga to tɩ ya wa baasa yiibu n yase bũn-tãoosdgã zugu wa qad qatalahu tɩ mikame tɩ b koɛɛlame fala ta'kul bʋsra rɩ bõe kɩ tɩ be tɩ bʋsra rɩ gẽdb n be ka wa gẽdb n be ka fa innaka la tadri bade fo pa mi ayyuhuma qatalahu baasa yiiba yaa ba bog la sẽn ko bũmba sã n yaa fo baaga n ko f tõe n dɩɩme bala yaa fo pʋda Wẽnnaam yoore la baaga to wã sã n yaa yẽnda n ko yẽ ges wa pʋda Wẽnnaam yoor la wẽnd wakat kãnga fo pa rɩt ye la yetɩ wa in ramaita sahmaka fo sã n na n leb n lobe f peemna tɩ sã n yaa wala tãp la f tare n tãoosde fo n wat n na n bas peemda fo pʋta Wẽnnaam yoore fadkur smallahi alayh bʋs pʋd Wẽnnaam yoore a zugu bismillah la fo yaool n maan wãna la fo yaool n yãbg mosã n bas tɩ loog sã n tʋg n paame rũngã t'a ket n vɩɩme tɩ f kodge fo tʋg n paama lame tɩ la kiime rɩtame bade fo pʋda Wẽnnaam yoore fadkur smallahi alayhi fa in gaba anka la sã n lill n yɩ foo mosã fo paama n tãoome la rũngã meng lillame n yɩ foo a me nem fo pa mi sẽn teesẽ ye yẽla fa in gaba anka yawman wa daare tõre la fo maan wãna la fo gẽesa weoogẽ wã n pa yẽ fo miime tɩ fo tão lame la a kẽ yai fo pa mi sẽn kẽ ye n maan daar tõre tɩ fo pa maan wãna tɩ fo pa yãnda ye falam tara fihi illa athar sahmuka fo pa yẽ pʋgẽ tɩ sãn ka fo peemda vũuna fakul bos maan wãna bosdi fa in gaba anka yawman falam tara fihi illa asara sahmik a sãn lill n yɩ fo daare tɩ fo pa yãnda pʋgẽ tɩ sãn ka fo peemda vũuna maana rũngã fo wa yẽ leme la fo pa yẽ bũmba tɩ sãn ka peemda vũun bala n be rũngã yĩngẽ yeelame tɩ wãna fakul bosri in shi'ta tɩ f sã n data f sã n data f pa yetɩ ya tɩ le f sã n dat bosri fa in wajadtahu gariqan la fo sã n yãnda lame t'a bõra koome fo yãnda lame la a bõra koome maana gẽesgã pʋgẽ fo wa n tʋg n miã la koome filma koom pʋgẽ fala ta'kul bosra rɩ ye bõe kɩ tɩ be tɩ f ra rɩ ye gẽdb n leb n be ka ya bog la sẽn koa wa ya fo peemda la sẽn koɛ wa bɩ yaa kooma n koɛ wakat kãng mosã subsã n maan wãna n be be il fo basdame n da dɩ hadis kãngã muttafaqun alayh Bukhari la Muslim n yiis hadisa bo rel d na n wa hadisa sharha pʋgẽ mosã mora wilga kaane أورد لنا هذا الحديث مرواني كوتندو حديث كان عن علي بن حاتم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أرسلت قلبك المعلم وصنتم صهباغا. Al-muallam baag nin sẽn wilga wa t'a tar bãngda bihada shart ne shart kãngã fadhkur smallahi alayh bʋ pod Wẽnnaam yʋʋre a zugu. Wa hada shart aidan yõ me leb n yaa shart yiib n soaba yaa tɩle tɩ baaga yɩ baaga sẽn paam zãmsgɔ yẽ yembre del pa baa fãa bala la b na n dɩk n kẽng tãoosg ye yaa baag sẽn paam wilgre shart n na n paas yiibu yaa tɩle tɩ Wẽnnaam yʋʋr pode a zugu la b yaool n tʋmse baaga t'a tʋg n tãoose bũn-tãoosdga yaool n yeel mosã summa qaal ne poorẽ t'a yeel mosã fa in amsaka alayka fa adraktahu hayyan fasbahu a sã n tog n yõk n kõ foom tɩ fo paame rũngã t'a yaa vɩɩga bʋ-kõdga a sã n ket n vɩɩ bʋ-kõdga yaani gomda maana iza adrakta sayd fo sã n paam bũmb nina sẽn tãoosa hayyan t'a vɩɩme fala budda an tazbahahu ya tɩl fo kõdga liannahu asbaha badi a vẽega beoog mosã min almaqduri alayhi a lebga bũmb nina tõog sẽn be a zugu ne kodgre tõog be la a zugu me sẽn wala bõe kodgra walmaqduru alayh bũmb nina b sẽn tõe a zugu me yaasa la budda an yuzbah ya tɩl tɩ b kodga bisikin ne sʋʋga fazbahuhu fa na n kodga la ne sʋʋga. ثم قال ريبورن تايين موسى وإن أدركته قد قتله لو سمك مي تقويل ولم يأكل منه لا بري بوني فكله بوري كنتي لعموم قوله تعالى نونا مقايق سنغبري سنيلي فكلوا مما أمسكنا عليكم ريبو من بسن يوكي نقويمبا لأنه ما أمسك إلا لك بدي أبايوكي رونة تسامبا فيني سيا من ينغ على لك لأنه ما أمسك إلا لك ما أمسك لنفسه أبايوكا من ينغ واستثنوا لبنغ دبا ويل غبين وسا من ذلك يبوتو بوم وسا الجارح الصقر سين ولا bũn yegd kãnga asakar yẽ la tõnd sẽn tɩ bʋgɔ webga asakar b yãka yẽnda n welge bõe yĩnga fa innahu ida akala fala yuhramu sayduhu yẽ a sã n yõk n dɩme a sẽn yõk bũmb nina wã pa harame fo n paama soaba ay fo me reegda fo reegda. فإنه إذا أكل فلا يهرم صيده والغالب أنه يجره لهم ويلين تغيير فان أسان تنصبون وقوة دلم أقوة دلم يجره لأنه يقتل أقود وين الهبارة مثلا أو الأرانب الخبارة يا ويوا رمسي من با تنوي لغني أموري لا أراني بني يا سومسا ينبي ويوا إندارا توسا بومو ساندكاني هنكا كيمبونو وانجاسبا da sanda min a toy min bai ton zamanin ka sanda toy min pa vui ton de sol ma ko bima halibihi ne boy ne nuyesa a sannan tawsu bumbu so zo akudala fayadribuha bimahalibihi amwida sai no da mun tan hudaga ne wai nuyesa fayaqta jildaha halin ware runga min ganga min a tun kuga ganga min ko wannan kai la pan anu abundo a ni sako ya pan min wa dhahruha la pura fatamut taki ala sanya wala nyaka a tun panaga pura. T'a ki. فإذا الغالب أنها تموت. Rel bãng tɩ sẽn wil nin tʋg n yɩɩd bala a kiidem. أنها تموت بضربه ne bõe ne wẽeba. والغالب sẽn leb n wil n leb n tɩ yɩɩd yaasa أنه يأكل a rɩtame a pa wẽed n pa me maan bũmb kɔ. فلا يضر أكله rel a rɩɩbã pa namsd bũmb ye. Fo me sẽn paama soaba fo rɩkda f bũmb la yaa yẽ bal la welge sẽn kella la a sã n dɩ pa fo yĩng la yõk ya yõka a meng yĩng fo basda. ثم قال rẽ poorẽ t'a yeele: وإن وجدت مع كلبك كلبا غيره. وإن وجدت fo sã n mike مع كلبك sẽn lagem ne fo baaga yaa كلبا غيره baaga to tɩ ya baasa yiibu n yase mun-tãoosdga ye n zugu وقد قتله la b koɛɛlem فلا تأكل bosra rɩ bõe yĩnga la tɩ فإنك لا تدري bala fo pa mi أيهما قتله baasa yiibã yaa ba bʋg la sẽn koɛɛ wa ya fo rɩlla bɩ yaa baaga toome لأنك ما سميت إلا على كلبك fo pa pʋd Wẽnnaam yoore tɩ sã n ka fo baaga zugu wã la ba-kãngã wã yedo alla n pʋd Wẽnnaam yoorã zugu. وما أرسلت إلا كلبك fo pa tʋmsme sã n ka fo baaga ye ba-kãngã wã ãnna n tʋma والصيد قد قتله mun-tãoosdgame la sẽn koɛɛ wala قد قتله اثنان baasa yiib n maan wãna n koɛɛ أحدهما مسمى عليه baasa yiibã yembde b pʋda Wẽnnaam yoore a zugu والآخر غير مسمى عليه yem wã pa pʋd Wẽnnaam yoore a zugu ye فلا تأكل bʋsra rɩ bala Wẽnnaam gɩdgame tɩ d ra rɩ bũmb neb sẽn pa pʋd Wẽnnaam yoore a zugu ye. ثم قال rẽ poorẽ t'a yeel mosã: وإن رميت سهمك fo sã n lob peemdame yaasa فاذكر اسم الله عليه bʋ pʋd Wẽnnaam yoore a zugu. كانوا يرمون بالسهام pĩnnã tãoosgrã yaa ne pɛɛmã leko maan wãna n tãoosdẽ. كانوا يرمون بالسهام والسهام قطع من الأعواد يبرونها sẽn yetɩ leko yaa bɔga sẽn yɩ sĩnd wala kãnkãi n tõe n bilg bala wa la ka kankara wa yaa wa rao sẽn takd n yãbgd n tõe n tak tɩ a yãbgdẽ la a tõe n põdemde sẽn roosg b maanda la ne yaa ne bõe la b maanda pa tõe n yɩ rao fãa koe yaa rao bala rao yaa rao bala ba tara rãnnse rãnnega bala yẽ n tõe n põdg moto n lebga a pa kao tao-tao woto kɔ bala yẽ la أعواد b sẽn maan wãna يبرونها b sẽn põta kɔ ويحددون رؤوسها la b leb n zemsa a zuta ثم يجعلونها من القوس yaa wala ninga tãpo kausa la bõe tãpa n yaa gilgo tɩ maan wa kiugo kɔ wala yaa tɩ yaa gãng la b ningda kɔ n tõe n tak mosã yãbge n bas. إذن المهم yaa sẽn dat n bilg tõnd tɩ d bãnga tõnd me meelem wala ned fãa mi lek yẽ yaa soab kɔ la n tãos to-to ليت وانا ثم يجعلونها في القوس ويرمون بها لبطون ني وقد تصل الرمية إلى 100 ذراع الطوبة توينتا سين ولا كانتي قبغة زيغ لا من وانا لا لويتا سانتا كانتي وانا قبغة أو 200 ولا كانتي كوبسي كانتي وانا يا متر يمري. A yiibu kan tɩɩgã yiib yaa mɛtrɔ yembre t'a kan tɩɩg koabga yẽ yikr mɛtrã wãna mɛtre pia pisnu kobsi mɛtr wãna koabga wala a sẽn tõe n tão la boto tɛka a sẽn tõe n tão n tog n tekẽ la boto bilgalib. Wa aksar ma tasilu la sẽn tõe n ta sẽn yaa wʋsg n tog n yɩɩd mosã salasomia zira yaa kan tɩ kobs tã kan tɩ kobs tã fa yusibu ramya a paamda bõn-tãoosdg nina sẽn tãoosa wa kad yusibuha min janbiha a tõe n paama la logrẽ wã tɩ sã n ya wa rũngã tõe n paama lame a logrẽ wã min janbiha wa takhruju min aljambi al-akhar t'a yi boora toog wã maana tõe n kẽl n pooga rũngã meng n yi zĩiga toog kɔ kama fi hadisi al-khawarij wa huwa hawari hadisa pʋgẽ yetɩ wãna yamrukuna min ad-din b yita dĩinã pʋga kama yamruku sahm min arramiya wa peem sẽn yita tã-pʋgã toogẽ n tʋg n paam rũngã n lebg n yi rũngã kɩrenga yen wã ne toolem tɩ zɩɩmã na n pa maan wãna zɩɩmã na n pa siga hawarija me ne dĩinã yaa woto maana b yita Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ wa nin-kãmsg bala pʋgẽ wa nin-kãmsg bala idan rel walhasil gomda sẽn na n gil bala iza ramaita bisaham fo sã n tãoose ne peemde fadkur smallahi alayh bʋ pʋr Wẽnnaam yoor ye a zugu sũma qaala rẽ poorẽ t'a yeel mosã fa in gaba anka yawman falam tara fihi illa asar sahmika fakul in shi'ta rugme t'a sã n lill n yɩ fo raare t'a fo pa yãnda pʋgẽ rellame tɩ yaa fo peemda vũun n be rũngã pʋgẽ fakul bosri maana sẽn yɛɛlame la a kiim bosri n sɩ'ta tɩ fo sã n datame kɔ bala fo pʋda Wẽnnaam yoor la fo maan wã la fo bas peemda wã liannaka tahaqqaqta bala fo paama bãngẽ wãnka anna hada sahm tɩ peem kãngã wã qad qatalahu yaa yẽ na n koɛ yaa peemda n maan wãna n koɛ lakin qad tatagayyaru raihatuhu la yetɩ la mikame mosã t'a yũugã tõe n tedgame wa raar tõr yaa fo tãoosa la zaame n yã rũndã zaabra fo tõe n mikame t'a sɩngã tekre rẽn kẽ tɩ b yeel mosã fakul in shi'ta rɩ tɩ f sã n datame ba pa nebã fãa n data ye la sã n sɩng tedgre donc b yeelame tɩ fo rɩ tɩ f sã n maan wãna tɩ f sã n data kɔa sã n wa pa ratame yeel ka be fo basdame wa lakin kad tatagayyar raihatuhu idha talat almudda wãngata sã n woolge a yũugã tõe n tekame fayakunu makruhan wakat kãnga b kisgame kɔ la pa haram amma iza wajadtahu fi hinihi la fo sã n yãnda tãoobã wãnkat bal fo kell n yãnda walau mata bata sã n kiime fa innaka ta'kulu fo rɩkda lame tɩ n dɩ summa qala rɩ poorẽ t'a yeel mosã fa in wajadtahu gariqan la fo sã n mika lame t'a mõrame koome a mõra koome filma koom pʋgẽ fala ta'kulhu bʋsra rɩ ye liannaka la tadri bal fo pa miya ala sahmika alladhi qatalahu ya fo peemda la sẽn koɛ wa bɩ aw ilma alladhi qatala bɩ ya koomã n koɛ fo pa mi sẽn yaa bũmb yã n koɛ ye tõe n ya fo peemda tõe n ya koomã me wa bo wakat kãngã fo pa sõm n dɩ ye bala gẽdb n be be shubha n be be ala البحر طهور الماء طهور هو طهور الماء الحل ميتته. بتقول من يوم النبي صلى الله عليه وسلم الحديث بوين هو طهور الماء يعني مغرقه أي يلغم الحل ميتته. هنكيفه ما يلغم. Fo sã n gilgd koomã kɩrenga, wã yã zĩig fo t'a be koomã zug bala n lengd n tus t'a tusda ba t'a wat n bala aye fo rɩkda n bala n tʋg n malg bũmb t'a sã n pa tedg kɔ a sã n pa tedge sẽn yaa koomã pʋgẽ bũmbu t'a tuse lame n yiis t'a yaa sẽn kɩ yetɩ alhillu maytatu a kɩng me yaa halale la fo tãoosa wala bõn-tãoosdga la fo paam n tãoose t'a yɩke a sẽn yɩka a yɛl la maan wãna fo koadeng la paam n maan wãna n wẽ fo n wẽ t'a yɩka koome sao t'a maan wãna n ki fo tõe n yetɩ alhillu maytatu fo pa bɩ yaa tõe yaa fo n tão wã tõe me yaa koomame la sẽn maan wãna la sẽn koɛɛ wã rɩkɩ tɩ pa yɩ yaa sẽn yaa koomã pʋgẽ bũmb la be tɩ alhillu maytatu pa sẽn yi kɛɛngẽ wa ki be bari sã n yi kɛɛngẽ wa ki be ya yɛla yiiba yembre soa koomã soa tɩ bũmb n maana poorẽ wã t'a wa ki koomẽ wã wakat kãngã fo pa tõe n dee idan yaool n yeel mosã hada alhadis hadis kãngã woto wã muttafaqun alayh ya hadis Bukhari la Muslim yiisi wa misluhu aidan yẽ bilgd yaasa حديث أبي ثعلبة الخشني حديث أبي ثعلبة الخشني أبي ثعلبة الخشني يتونسا أترى سوسو كتك أهن سوسو من يم نبي أما صلى الله عليه وسلم تونسا غزو بعدين يتوم لا تونسا بدا نير فاسو كده هلو يمزو fo me sẽn tʋm bũmb nina nidg pãng ne sokre ne bãngdba bad yaa fo tʋʋmda ye kɔa n paam vẽelem sẽn pidi ne fo n tʋm bũmb nina kɔa n da wa tʋg n kẽ zĩig ning sẽn pa sakde el Abi Salbat al-Hushani a sogsda wakat fãa Wẽnnaam nabiyaa sa sallam tãnsgã yelle sahab kãngã maana kaalem sujud pʋga Abi Salbat al-Hushani a ra tara pʋʋsg zĩiga a zakẽ wã yong sã n kẽ a kẽngd n tɩ kẽebe tahajjude sã n pa fajiri sã n pa fajiri nabiyama alayhi salatu wasalam sahab sa wĩntoodo b yaa bõe wiidi bala b zao wiidi wa n be zab-laasã pʋsẽ yondo ya wĩntũudba yĩngo b yaa wĩntũudba kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun yonda pawdame b sẽn wẽ kɔa b sẽn wẽ wa yaa bilfu el yʋngo a yembr n zĩnd mosã a tara bɩ-pugla n zemse yʋʋma a wa bɩ-piiga tɩ biiga yẽk ne yʋʋn-soka n yãbda n sokda ma wa yaa a ba wa bee yɛ sokda a baaba yelle t'a ma wa yeela fi sawmaatihi a be la Wẽnnaamã tũudmã rʋʋgẽ sawmaa zak pʋgẽ miisd bal wata be kẽng be t'a beebe tɩ biigã yik n kẽngẽ n tog n taa mik t'a be sujud pʋgã tɩ biigã bao zĩig n zĩnd n kolda baaba roogre n zĩnde n zĩnde n zĩnde n zĩnde a yɛi pa roogre yẽ sẽn wa n tika woto wã la sẽn be loeese mik yaa maana kaalem sujuudã pʋgã sujuudã pʋgẽ la Wẽnnaam deega a yõora wẽnna baasd fãa yĩla baas neere sahab soaba n ba nengẽ yẽ wã ra yaa wala bãmb me tʋlsem sẽn yaa bedre ned fãa bõosda Wẽnnaam la yɛla sã n wa na n wa ne alhaal la nina yẽ me sẽn nong n tog yɩɩde n bõosd Wẽnnaam tɩ wãnkata sã n wata bɩ yɩɩde kẽn-kãngã bee sẽn kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam deege bo-bolla tɩ b be sujud pʋga bee sẽn kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sã n wa na n ree bo-bolla bɩ a reeg tɩ b be alqur'an karem pʋga bee sẽn kos Wẽnnaam t'a sã n wa na n ree bo-bolla ba reeg tɩ b be pʋʋsg pʋga bee sẽn kos tɩ Wẽnnaam sã n wa na n ree bo-bolla ba reeg tɩ b be nu-loeer pʋga bee sẽn kos Wẽnnaam sã n wa na n ree bo-bolla ba reeg tɩ b be jihaadi wã pʋga wa Halid ibn Walid jihaadi zabd ka be Halid ibn Walid sẽn na n kẽng n pa kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tɩ reega yõora be la Wẽnnaam pa bo Wẽnnaam pa korle tɩ yõora na n yãka be a wa maana kaalmã zak n bala la a yãbda. Maama Khalid Walid n kiidem gãag n wa yʋgem sẽn kiida baare zab ka tɛka zĩnd ne Wẽnnaam nabiyaamã tɩ Wẽnnaam nabiyaam wa yɩ dũni, zĩnd ne Abibakar t'a wa yɩ dũni, zĩnd ne Umar bn Khatab, Umar bn Khatab wa tʋg n kiidi gãag n woto bala. Wẽnnaam pa kor tɩ yõorã na n yɩ zĩig nina pa tõe n yãk wa bãmb da tara saagd n saagd n dat kɔ wala wẽnna maand fãa segl sõngo la tõnd yẽ nengẽ wã a sãn pa wẽnna sõngdo ba tõnd menga la sẽn zoata wa wa tõnd sẽn zot kũumã mosã ãnda na n boole ãnda na n yeta fo wa ha na maan segl sõng koe. إذن أبي ثعلبة الخشني ريت ولا ليت قوله وفي الحديث وحديث بوين إن الله كتب الإحسان هذا وين نقول سب مالغني وين نقول سمي مالغني على كل شيء بوم فانجلسو فإذا قتلتم يمسننكو فأحسنوا القتلة بيم ملكوبة تيكوبة يسمى راتم تساننكو دغنونغا bawso hindi tsama nsasa nora sama sandi kan dogol hur bala sa handi kan dogol bala ay ya fokele man wana ya fzik bala sa lunga man da wana kim ita yol so ni lunga me ko il fo nan to mbo so king bala wata ta ga bala n tara didigir bala n tara didigir bala n tara tinga bala wazi ka ya song song ma to sa hanwa on pas nimban zo yartum فأحسنوا القتلة وإذا ذبحتم يمسن نقدر فأحسنوا الذبحة بما نقدر إسان نقو بما نقوبة إسان نقدر بما نقدر وليوحد أحدكم يم ينكن فانساسي شفرته أصوغة وليوره ذبيحته يلسوي هو بنقدر رواه مسلم إمام مسلم وني حديث كان. وقال صلى الله عليه وسلم وإن النبي صلى الله عليه وسلم لبي لميا زكاة الجنين زكاة أمه. حديث كان ما أنا مسان يوصل نانتري نغبوه نغبوه ناف نتربوه أما هو كدوري يا كدور النبي يغني هم يا بوه سوا دانسي n sak tɩ mik tɩ biig nin sẽn be a pʋgẽ wã yẽ me rɩtame pa yen tɩ yaa gefe ye ma wã sẽn kodga yaa yẽ kodgre la sẽn kodga kɔ pesg me yaa woto f sã n wa pa rat wã sã yẽ bee ne fo sã n pa dɩ sãri wa yeng n kɩdgr ka be la f sã n wa pa rata yel ka be fo rel hadis kãngã mosã la d na n tog n sharhe n baas baaba. هذا الحديث حديث كان وتو نينم صبا حديث عظيم يا حديث سنزيزي في صحيح مسلم تبي صحيح مسلم بوغا عن شداد بن أوس لين يا شداد بن أوس نين نبي دربينا فقوله إن وين النبي صلى الله عليه وسلم هي إذا قتلتم يمسننكو فأحسنوا القتلة بما القوة يعني قوم دمانا حتى ولو كان الإنسان باتي سامي كم تي نسالا كوبا با مي كم تي نسالا لينانكو يقتل قصاصا تي قصاصي لبنان كوي أكو متبنان كوندولي وسني وهنغانغا وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس يمسان كين ولا مملكة العربية السعودية nan to nge sani wa han man wana han bodon wa san ya kubu ni ne sun na ya kazuba ya ne sun ta ai san ya ya ne sun sita san ya bon ka ye fa ya ne tun tarpan su ga mi ya su nor sun titin to ta te kai sun ta ndogolo to bala han pesa go to bala ai hansa zugoro ku dan bala ai pa ke de ne le ban ke an ba ho sã n na n yɩ woto n bã zoɛɛga bɩa wa b yetɩ kũundo la tɩ b tar yɛlsba la n tar keebo n kẽed n tɩ pa dog n tar keebo ãnna n tõe n yɛls n ges yã wã ya fuugd bala a sẽn ta woto noog bala n ta n yɩ woto wã bala saam. N bayne rẽnd a vʋʋs a maanda wãna kiida menga a vʋʋsda lame kɔa yɩ nang nina sẽn na n paama tɩ yõorã yaool n yãka wa yẽla bõe fa ahsinu alqitla a kʋʋba b min paam wagdã bala n diga bala n tɩ pãb bala n sɩ n saad n yilgd n nogd kug n wat n lasdba tɩ t'a reg woto bala pa sãri wa ye a pa sãri a pa nimbãan-zoeeg tʋʋma la ahsinu alqitla إذن ليت قصاصا فإن عليه أن يحسن القتلة هم بيني فو يفهم الكوبة إذا أراد أن يقتل قاتل، إذا أراد أن يقتل قاتل أبيه. تو ساندة نانكو نيني نسونكو فبا، نيني نسونكو فبا أو أخيه ولا فمبيغا فإنه يقتله قتلا حسنا. فكود لكوب سنيا سما تلي أبوي قصاص. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. Yãmb tarame maan n doola pʋga vʋɩɩm yaa yãmba yam dãmba pa wala neb ninsã sẽn get rũndã tɩ sãni wã sẽn yet tɩ b kʋwa sãni wa waa ne yõe sãanga la nin-kʋʋde bale ned sẽn na n kʋ ned yaa tɩ b le yet tɩ b kʋ yẽ me n paas yaa lebg yõ yã wãna yiibu ala droit de l'homme goama b bas tɩ yɩ yembr bal yaa la b kẽes yã wã roogo wala kẽesa roogo prison la b na n ninga kisa wãna yoobe wala yãk yʋʋm saar n kõ la na n kẽ yẽ yaa nebã fãa bɩ yẽ me tara rãmba, yẽ me tara rãmba sã n yaa miskiina tɩ f looge sã n yaa nin-bedre allahu alam f gãe be f yit n kẽnda zakã la f lebgdẽ wẽnda yĩba la mi daa ning minga tõe me tɩ f pa be tẽngã ye wãnkata sã wa pẽneg bs wa tɩ b kõsg tɩ f yɩ yeng basa ad n bɩ tʋʋma la woto la sãni wã yeelame tɩ b kʋ fo sẽn kʋ wa bɩ b kʋ b sã n na n dɩk rɩlla n tʋm yãmb la na n miklame tɩ ãdem-biisã tara laafɩ bale fo sã n min tɩ mam sã n koɛɛsga la mam b na n kʋʋ maame fo basda lame t'a vʋɩɩm tɩ fo me vʋɩɩme lebga mi yiib n vʋɩ la fo mi tɩ f sã n koɛɛ bũmb pa maanda yaa tɩ f koɛɛ wɛ f kʋʋda lame ad neb sẽn saad n yilgd n maan f sã n maan tɩ m wẽ fo m sã n wẽ fo n moe noaaga a tara basem yam sẽn pidi tɩ yẽ sẽn daa bugrã wa pa sẽn na n wẽ bõe pa soom la yaa neba vẽeneg la a tagsda mam pa sãn deeme m sãn wẽ bala yaa m wẽ bʋʋga neb n gom bãmba wa n kẽnd wa neb me n kẽed b loɛɛm n maan tɩ m sã n tab fom taba bõe taba za'ada bala mobile tara sɛba n tar bãmb bõe n tar bãmb bõe n pa yẽnde fãa yaa sãdi wã kaalga wa yaa sãdi kaalgo fo tar mobil n tar sɛba ye fo gilg n tab neba الله المستعان. إذن وإذا يريد مثلا نعم ولا يعذبه فبصم من سبغيه لا يطعنه طعونا كثيرا فبصم من كونسا كونسا يوصي بل ليقتله قتلة واحدة فصم من كيل كويان بل كويان ساب قوله يقول كين توريت وإذا ذبحتم يام سنن كدومي فأحسنوا الذبح بي من وانا بي مجري بون كوتا كوتا يعني إذا ذبح بالسكين سنن كدومي سورة فعليه أن يذبحها بسرعة بكل غادي تولو حتى لا تتألم نينت نونغ مين رو مصاب سماي ني تولو ولا دينكي تي كيبس هان تولون واتن نير فان كين دمي يسا سورة كين را ما نوانا انساسي ya kibi kibi bala wa la ram da man ke lamo fasaha da su ko soma biya bire balan taran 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 idan lillahi tamana wal yuhid ahadukum shafrata yam yanka fa sa sa suga yani fayuhid as-sikin sa suga nor sama wa yasinnuhu hatta yakuna haddan. Saasa hatta lebg noor sẽn dɩt sõme. Wa qawlu wa yurih zabihata la kõ f bõn-kodgdga laafɩ kɔ, ay yadbahuha bi sur'a, yẽl f sẽn na n kodga ne tuulum, bi qat'i lhulqum, ne fo sẽn na n pasge kokora-waga, walmirri la koko maasga tɩ bõe le bool koko maasra, walwadjaini la koko gĩile yiiba yẽla wadjain bi sur'atin, ne tuulum, hatta la tata'allam, bõ ning tɩ rũngã a ra wʋm zabsmã ye. Fa innaha ida kanat qalatan wa ahada yahuzzuha fa inna dabba tata'allam. La sã n mikame tɩ sʋʋga yaa sʋʋg sẽn pa dɩte, wa ida kan qalla, sʋʋga menga ay sʋʋg noor sẽn yaa maa bala tɩ fo rɩk rat na n maan wãna, wa ahada tɩ fo rɩk rella, yahudduha, dat na n welg zuga ne bõndo kokora n na n pasge tɩ pa pasga tao-tao wakat kãngã a nango, fa inna dabbata tata'allam, rũngã namsdame. Fa in kanat hadda qata'at bi sur'a, la sã n noome a pasgda ne tʋʋlem kɔ. Rẽ poorẽ sẽn na n tʋg n baase la yetɩ Wẽnnaam nabiyaa sa sallam yeelame zakatul janin bɩ peelga kodgde, zakatu ummi yaa ma wa kodgde ra tɩ tɩ rũngã wa bɩ peelga ye rũngã biiga wala wa rũngã rũm-pʋga naafo wala yʋgemde wala pesgo sã n kodge kodgra ne ma wã ya kodgra ne biiga be wala ya kodgre ne biiga. Falmuradu ida dabahta shat wa sã n kodge sẽn yɩ wala pesgo wa wajada fi batniha, yẽnda pʋgã a pʋgẽ wã janin pebila, fa innahu yubahu aklu, a rɩɩb sakdame, wala hajata li zabhihi, tʋlsem ka be ne f leb n dɩk kẽeme n dat n kodge a kodg yãngã bala. Wa kadhalika woto me yaasa walad albakara naafo biiga, walad annaqa yʋgemde biiga, ida wajada fi batniha, fo sã n mika a pʋgẽ wã janin, jaza akluhu, sakdame tɩ b tõe n dɩɩme, walaw lam yadbah, ba tɩ b sã n pa kodge. Wa alhaqa bilahmiha, rɩkda lame n fãoog ne ma wã nem bala fãa yaa rɩɩbo malgrã fãa, yani yatbah ma'aha, maana rʋgdame lagma, wa yukalu, la b rɩ ida arada zalika ahluhu, tɩ b rãmbã sã n data boto kɔ bala rɩɩme pa nebã fãa n tõe, wala b rãmbã sã n data b rɩtame, wala hajata li zabhihi, tʋlsem ka be ne b le kodga yaase bo rele tõnd sabaab kãngã yaa wala kodgra ani tãoosga bo rele kala d na yalse kareng sẽn wat d wat n yika baabu al aymanu wannuzur, wẽel rãmbã mosã a ne pʋlmsã, wẽel rãmba a ne pʋlmse, nuzur ya jam'u nazar, wala pʋlem wa pʋlem fo me sẽn da n pʋlme segl n manga pʋlmsame yẽ me buud sẽn yaa to la wẽelsã sãnda yẽ me buudã sẽn yaa to n da paam n wẽelame n na n maan woto n wa pa tõoge bõn na maana wãna yẽ soaba mosã la d na n wa sõsa zugu inchallah kota Wẽnnaam wẽnna leb n gʋd n taas n wate. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.